Le subwoofer Elite 8D 8 pouces est conçu pour ajouter une profondeur impressionnante aux bases de votre système audio. Son cône en polypropylène noir offre une durabilité exceptionnelle et une excellente réponse sonore. Avec une puissance RMS de 300 watts et une puissance maximale de 600 watts, ce subwoofer délivre des performances puissantes. La conception à double bobine de 4 plus 4 ohms permet une flexibilité accrue dans les configurations d'installation. La suspension robuste et le mât ventilé garantissent une dissipation thermique efficace, prolongeant ainsi la durée de vie du caisson. Les bornes à connexion rapide facilitent l'installation, ce qui en fait un choix pratique pour les amateurs de son.